Ja sam presitna riba za albansku mafiju da bi se oni sa mnom bavili. Ja sam znao imati problema na poslu poslije emisije. Kad bih nešto napravio pa se to nekome ne bi svidjelo. I onda se smijala kad me nazvala i otprilike imala rečenicu aha, konačno ti je neko začepio usta. Postoji li neka crna lista ljudi koje ne smijete zvati? Ne. A meni su 3 puta zabranili goste u emisiji. Aleksandar, znam da ste puno putovali ovog ljeta. A jesam, motorom. Da. Nisam puno putovao, bio sam na jednom putu u Albaniji i Crnoj Gori sa frendovima. I pa to sam iskoristio priliku da kad već ne radim putopis za HRT, a nekako mi se nije dalo više raditi za HRT, da odem sa prijateljima negdje za svoj gušt i bilo nam je super sve do trenutka dok nisam imao jednu nezgodu na motoru, kojom prilikom sam slomio ruku. I onda smo se, ali dobro to je bilo dobro jer je bilo na kraju putovanja. Faktički smo se već vraćali za Hrvatsku. I onda sam se samo 2 dana ranije vratio u Hrvatsku. Ruka je zacijelila i gdje ste bili? Motor je opet tu. Pa išli smo do juga Albanije. Zanima me Albanija i kako sam već prije bio jednom u Albaniji, ali sam samo bio po sjeveru, onda sam rekao da idem baš vidjeti obalu, kako to izgleda. I u stvari je dosta slično Hrvatskoj. Taj južni dio je dosta sličan Hrvatskoj obali. Turizam je ipak nešto drukčiji, to je recimo Hrvatska od prije 30 godina. Ali razvijaju se i zanimljivo je to za vidjeti. Prije 30 godina? Pa mislim po stilu gradnje, onako je dosta sve divlje, ima jako puno apartmanizacije, apartmana i tako dalje. Međutim, sve što je novo, to je sve, kako da kažem, dobro iskustvo i mislim lijepa je ta Albanija, more, planine. Albanska mafija? Pa nisam imao nikakve iskustva. Ja sam presitna riba za albansku mafiju da bi se oni sa mnom bavili, tako da... Čula sam da na granici ima svašta. Pa ne znam, mi smo iz Crne Gore ulazili, sasvim normalan je prijelaz bio. Ja sam čuo da na manjim prijelazima zna biti nezgodno, ali ovo je velik prijelaz, taj Roža je iz Crne Gore u Albaniju i tu nikakvih problema nije bilo. Kad ste kupili motor, koliko ste imali godina? 36. O, pa davno. Da. Prvi motor sam kupio kad sam imao mogućnost gdje da ga stavim. Jer ja sam do tada uvijek živio u zgradama i nisam imao mogućnost nikakvu da vozim motor. I kad sam kupio stan sa garažom, onda sam si kupio i motor. To mi je bila želja od uvijek. I nisam zažalio. To je u stvari lijepa igračka. Koji vam je bio najbolji motor do sada? Najugodniji. Znam da Tomas vam nije bio baš ugodan. Tomas je super. Šta mi je bilo najbolje? Kojeg bi se motora najradije sjetio? Pa recimo Yamaha Diversion 600. Evo, to mi je bio drag motor koji sam vozio. Jedno 20-ak motora sam promijenio. Ja strašno puno mijenjam motor. Što je žena rekla na to? Pa ništa, nakon određenog vremena ona je prestala to više registrirati. Ona nije ljubiteljica motora i ne vozi se sa mnom. Shvatila je to kao neko nužno zlo. I to je to. I nije baš zadovoljna što ta radoznalost u vezi motora se sad prenijela na našeg sina, 6-godišnjeg, koji je oduševljen sa motorima. A mama ne bi da se ta ljubav razvija jer to je u stvari opasno. Da. Ali eto, mala remarka, to je stvar. Šta je tu je, ja ga ne potičem, eventualno vlastitim primjerom, ali ne govorim da ga vozim nešto na motoru puno i ne znam šta, pa mislim dijete je, ali njega to sve zanima. Da, moj suprug je kupio našem 5-godišnjem sinu mali električni motor. Da, tako da... A to je muški posao. Da, očigledno. Pokrenuli ste novi program. Nedjeljom u 2 s novom temom. Da, pa jesam, da. Prije godinu dana smo prešli na jedan drugi mod rada, da tako kažem, ako smo govoreći u radijskoj terminologiji, ako smo bili na FM-u, sad smo na AM-u. Nakon 24 godine više se ne bavim politikom u Nedjeljom u 2, nego se bavim nekim drugim temama, dovodim neke ljude koji imaju što pametno za reći, imaju iskustva i to se za sad pokazalo dobro. Na YouTube-u najpopularniji video je intervju sa
Praljkom. Pa to je nešto staro, da. To je vjerojatno zbog toga što je Skoro 1 milijun pregleda. stari intervju, da. A ima novih komentara od prije mjesec dana. Pa ima, da. Ljudi to gledaju jer ih zanima valjda šta je bilo prije. Stavljamo te stare emisije na YouTube, a ja kako sam napravio više od 1000 emisija tih Nedjeljom u 2, onda puno toga ima. Nije to sve stavljeno, mislim da smo negdje 20% emisija stavili gore. Pa da, neke emisije više zanimaju ljude, neke manje. Kako vam se čini taj intervju sa Praljkom? Pa ne znam, ja sam to već i zaboravio. Znam da je prvo pitanje bilo ko je srušio stari most i malo smo ga tu u Mostaru. I malo smo oko toga kritički malo više razmišljali nego što bi danas. Bilo je novinara sa strane koji su još uz mene, tada je bila takva forma emisije, radili intervju, tako da prošlo je puno godina. Danas bi to drugčije. To je bio live ili? Da, je, uživo je tu. 24 godine je to išlo uživo. Svake nedjelje. Da. Je li bilo nekih pitanja koje su bila zabranjena? Pa ne. Nikad. Mislim sad glupo će vam to zvučati ako kažem jer mnogi ljudi ne vjeruju da je tako, ali meni niko nikad nije nikakva pitanja branio. Ja nikada nisam, moj urednik nikada nije moja pitanja pregledavao nijedan, a hvala Bogu izmijenilo ih se, i da bi mi rekao ovo može, ovo ne može. To ne postoji. Ja sam znao imati problema na poslu poslije emisije. Kad bih nešto napravio pa se to nekome ne bi svidjelo od mojih urednika, ali prije emisije nikad. Ili barem jednom bila situacija kad ste pomislili to je to, zatvaramo se? A bilo je puno situacija kada, u prošlosti kada su zbog, pa ne znam, različitih pritisaka i mojih urednika s kojima se ja nisam dobro slagao i politike i tako dalje, kada je bilo momenata da sam mislio pa ok, to će sad vjerojatno biti ukinuto, pa bože moj, radit ću nešto drugo. Što? Pa nemam pojma, mislim u novinarstvu su velike mogućnosti čovjeku. Ne mora raditi jednu emisiju ko ja cijeli život. Tako da, jesam, razmišljao sam o tome, ali to nije se dogodilo. Ti koji su me htjeli ukinuti nisu imali dovoljno hrabrosti. Kad je bilo najbliže ukinuti? Ma tamo negdje, ja mislim prije jedno 13-14 godina. Šta je sad, 25, ma ne više, prije 15-16 godina, onda su bile neke braniteljske udruge prosvjedovale, pa tadašnja premijerka Jadranka Kosor je nešto isto imala protiv, pa mi smo nju u svakoj emisiji kritizirali i tako dalje. Onda moglo se dogoditi da je tada, dolazili su kod mog direktora te braniteljske udruge, pa su prosvjedovale, pa ovo, pa ono. Ali, eto, ipak se nije ništa dogodilo. Kako ste izdržali? Pa nemam pojma, ja sam rekao ja ću raditi dokle mi dozvoljavate da radim i radit ću tako kako radim. Neću raditi nikako drugčije i ne dozvoljavam da mi se miješate u posao na način da mi neko određuje šta mogu pitati, šta ne mogu. Goste, naravno da su mi mogli reći pa čuj, ne može ti biti gost, ali samo zbog toga ili eventualno ako je bio već puno puta na HTV-u ili nešto slično, ali ne sad da bi ga neko zabranio kao gosta. Tako da s te strane se otprilike znalo u Nedjeljom u 2 što se može očekivati i tako je bilo. Ja mislim da su oni, pogotovo ne sada, ali pogotovo prije u prijašnje garniture urednika na HTV-u da su mene, a s kojima ja nisam bio dobar, da su mene koristili kao pokaznu robu koju mogu istaknuti u izlogu i reći gledajte, on ima potpunu slobodu da radi. Ali zato neki drugi nisu imali. I to je funkcioniralo, da. Tko nije imao? Pa neki drugi novinari nisu imali koji su radili na HTV-u. Nisu imali toliku slobodu kao ja u Nedjeljom u 2. Nije im se toleriralo to što sam ja radio. Ali eto, ja ne znam. Da li sam imao sreće, da li sam sam izborio za taj prostor slobode, da li su se poklopile okolnosti, vjerojatno svo troje. Kad upišete u Google Aleksandar Stanković, izlazi emisija sa bandom Let 3. Ja sam mislila da je to bio najveći problem. A ne. Što se dogodilo tada? Tad se dogodilo da, u stvari, puno godina je prošlo i ja sam to već nedavno i rekao, to je sve bilo namješteno. To je bila inscenacija jedna, jer ja sam i tada bio u nekim dosta lošim odnosima sa svojim uredništvom,
ali sam htio pokazati da se u programu javne televizije, ne ono na kraju što se dogodilo, to je samo nešto da bi izazvali pažnju, nego da se može dosta toga reći i ta emisija je u stvari prošla 55 minuta. Ja sam se dogovorio sa letovcima, oni su imali sinopsise ispred sebe i ja sam imao sinopsis šta će se u kom trenutku događati. I onda smo odlučili zainteresirati javnost malo činjenicom da kao ćemo prekinuti emisiju, ali u stvari u tih 55 minuta oni su rekli sve što su trebali, nisu to gluposti. Kao što se misli kada je Let 3 u pitanju, ovi koji ih površno prate, nisu to nikakve gluposti, dapače, oni su neke vrlo važne stvari rekle i ja sam imao tu želju da oni kao takvi budu gosti, a ovo smo samo još dodatno napravili da bi zainteresirali javnost. Pa da, i evo, da bi se i danas, koliko sad već, 13-14 godina poslije toga, da bi se pričalo o tome. To je prvo što izlazi. Da. Čija je to bila ideja? Moja. Stvarno? Da. I ovo da ste skinuli sako i onda ste ih... Pa sad za sako se ne sjećam točno da li mi je to u tom trenutku palo na pamet ili što već, ali da, pa mislim, ja sam se s njima dogovorio šta i kako će to u kom trenutku se razvijati, s tim da znam da je Mrle prvenstveno, on je imao još neke ideje u vezi emisije da bi se trebalo nešto, ne znam, donijeti neki tamo sarkofag pa da me režu na pola ili tako, to sam odbio. Ali ovo drugo se imao je nekog robota koji je cijelo vrijeme prostačio iza, pa ne znam, pa je donio neki shit, dakle kao neku drogu, pa ne. To su sve stvari koje su bile dogovorene. Jeste li dobili poziv od zgora? Jesam, međutim moja glavna urednica je tada likovala, jer mi smo to tako napravili da ja ispadnem kao žrtva i ona je likovala, odnosno bila je zadovoljna i onda se smijala kad me nazvala i otprilike imala rečenicu, aha, konačno ti je neko začepio usta, nešto u tom stilu. Ne? Ja sam rekao da, eto tako se to dogodilo. Postoji li neka crna lista ljudi koje ne smijete zvati? Ne. Meni su 3 puta zabranili goste u emisiji, moji urednici, i onda sva 3 puta na kraju tih gosti su bili. Tako da, pa to su već ljudi koji danas javnosti nisu zanimljivi. Prvi put se to dogodilo pred 22-3 godine. Tada je vođa jedne homoseksualne udruge, rečeno mi je da, moja urednica tadašnja mi je rekla da ne može doći u emisiju jer ta emisija ide uživo, to je 2 popodne, ovo ono. Računajmo da je to bilo 2002. godine. To je stvarno kada su prava LGBT osoba bila puno manja nego što su danas i kada je uopće rasprava o toj temi bila tek u povojima, pogotovo u Hrvatskoj. I onda je rekla da ne može i ja sam to onako malo, da tako kažem, teže primio, međutim onda sam to dojavio medijima koji su tada u tom trenutku onda izvršili pritisak na vodstvo moje kuće. Da. I ta osoba koju sam ja zvao je za 3 tjedna bila gost. Da. Kako je prošlo? Ništa. To je super normalan dečko i u tom trenutku on je bio vođa jedne te udruge i borio se za prava, tada su se oni još nominalno zvali homoseksualne udruge. No, dakle, počeli smo malo otvarati vrata. Vi ste prvi koji je počeo otvarati? Pa ne, nisam prvi, ali na javnoj televiziji moguće da, na javnoj televiziji. Ne treba zaboraviti da u to vrijeme u Hrvatskoj nije postojala ni jedna televizija sa nacionalnim predznakom privatne. Dakle, postojala je samo HTV. I onda većina ljudi je gledala taj HTV i onda je to bilo ipak nešto u tom trenutku. Kasnije se nešto slično dogodilo sa još 2 gosta i uvijek si ti gosti koje su branili, uvijek su na kraju došli. Od koji još? Uvijek su bili. Pa jedan je, evo recimo, to je zanimljivo kada je bila na vlasti ljevica u Hrvatskoj, kada je bio SDP, onda se isto promijenila urednička garnitura na HTV-u. I ja sam odlučio da ću pozvati Ladislava Ilčića. Ladislav Ilčić je jedan desničar koji je tada bio parlamentarni zastupnik, međutim na HTV-u mi je rečeno ne. Moji urednici su rekli ne, to nije za tvoju emisiju, ovo ono. Pa ja velim, dajte mi neki bolji argument, šta to znači nije za moju emisiju? Pa ne, ti bi ipak trebao promicati nešto, on nije toliko ni važan, ovo ono. Ja sam rekao ne, ljudi, taj gost, ja imam argumente zašto ga zovem
I on treba biti gost u mojoj emisiji, ali uredništvo je ostalo pri tome da to nije dobro i tako dalje. I opet sam ja s tim izašao van i taj gost je bio, ja mislim, za mjesec ili dva. Koja je to bila godina? Pa to je bila, ja mislim, 2011. Tako nešto. Znači 11 godina kasnije? Tako je, da. I zadnja gošća za koju su mi rekli da ne može biti, to je moja suradnica Maja Sever. To je bilo pred 2-3 godine. 4. Koju su mi rekli, joj, pa nezgodno je jer kao radite skupa, ali ja nju nisam zvao kao svoju kolegicu, nego sam ju zvao kao predsjednicu Europske federacije novinara, što ona jest, sindikata Europske federacije novinara. Da mi gostuje i da mi govori o tome. Dakle, ona ima i europsku funkciju, žena u Briselu radi. Međutim, ma joj, ne, bla, bla. I sad, kad je opet to izašlo van, onda je bila priča, ma ne, ti si sve krivo razumio. Ona u stvari može biti tebi gošća, to nije nikakav problem. Tako da, eto, to su tri situacije kada... A sada sa zatvorom? Pa nije bilo nekih većih problema, osim što kad smo išli u Lepoglavu su, a to je i normalno, ljudi koji tamo odlučuju ko se može snimati, ko se ne može, tražili da pogledaju prije toga sirovinu, tražili su da pogledaju materijal, da nismo možda snimili nekog, a da taj neko to nije želio, jer u zatvoru ti nemaš dozvolu snimati ljude. Ljudi vjerojatno ni ne žele da se vide na televiziji. Tako da smo sve ljude koji smo i snimili, lica smo im zamagivali i to je bila jedini uvjet od ovih ljudi koji smo kontaktirali iz Lepoglave da nam dozvole, što su nam i dozvolili da uđemo. A koji je bio cilj? Pa cilj je bio da malo destigmatiziramo ljude koji žive u zatvoru. U stvari neki... Da ih opravdate ili? Ne, pa nemaju oni opravdanje, nego da jednostavno kažemo da treba i tim ljudima dati drugu šansu. To je to. Oni kad odsluže svoju kaznu, a Lepoglava je najstrože čuvani hrvatski zatvor, gdje ima, recimo, mislim da ima 120 zatvorenika koji su iznad 20 godina osuđeni na kazne zatvora. To je intencija bila, malo da demistificiramo to kako se živi u zatvoru i šta se radi, a s druge strane opet da na neki način kažemo ok, ti ljudi kad odsluže svoju kaznu dolaze tu, oni su vaši i moji susjedi. Treba živjeti s njima, dakle, treba im pružiti neku drugu šansu. Ajmo razgovarati o tome kako im se može pružiti ta šansa. A koji su to ljudi, što su napravili? Pa to su ljudi u Lepoglavi su najteža kaznena djela. To su počevši od imovinskih, dakle krađa, prevara, šverca droge, ubojstava, silovanja. Najteža kaznena djela samo. Ali pogledala sam emisiju. Stručnjak je rekao da 40% tih ljudi vraćaju se. Pa evo, intencija je da bude što manje tih ljudi koji se vraćaju u zatvor. Dakle, zašto se vraćaju? Zato jer se ne mogu uklopiti u život ovdje. Jedan dio jest ljudi koji bi činili zločine kako god. Međutim, drugi dio je ti kad odeš u zatvor i kad se vratiš u normalnu sredinu, ti si stigmatiziran. Još dugo godina si stigmatiziran. Ne možeš obavljati neke javne funkcije koje svi mi drugi možemo. Ne možeš recimo osnovati udrugu pa u toj udruzi biti predsjednik, aktivno nešto obavljati posao sličan i tako dalje. Tako da treba raditi na tome da se i tim ljudima pruži druga šansa i da im se na neki način pokušaju osigurati uvjeti za normalan život. A vaša preporuka tim ljudima što treba raditi kad se vrate iz zatvora? Pa nemam pojma, ja nisam onaj ko će im dijeliti neke preporuke. Moj posao kao javne osobe je da pokušavam raditi na tome da ljude, dakle da širu zajednicu na neki način senzibiliziramo da su i oni među nama. A postoji li neka vaša crna lista? Moja? Da, ljude koje nikad nećete pozvati zbog svojih uvjerenja. A samo ne znam, ne bih zvao u emisiju ljude za koje smatram da su fašisti, da svojim djelovanjem ugrožavaju prava nekih drugih ljudi. Tako i sigurno mi neće doći u emisiju. A svi drugi su dobro. Manijak, na primjer. Kako? Manijak neki. Ma da. Pa mi imamo i tu neku odrednicu u emisiji da ne možemo zvati ljude, recimo baš kod ove emisije sa Lepoglavom. Mnogi su me pitali joj ko će ti biti gost i tako dalje.
Ja sam odlučio ipak u emisiju da neću zvati ljude koji su osuđeni, osuđenike. Zato jer ipak ne bi dobru poruku poslao. Dakle, jer da pozovem nekoga ko je osuđen za neko djelo, pa makar i izdržao kaznu, onda bih poslao poruku, aha, vidiš, možeš doći u nedjeljom u 2 ako napraviš neko teško kazneno djelo. Dakle, recimo, to je neka crta. To je ispod. A da ih ne zovete na televiziju, nego da vi idete tamo? Da radim intervju. To bi se moglo raditi u nekom dokumentarcu. To je zahvalnija forma za pokazivanje takvih ljudi nego emisije. Da. Da li bi napravili intervju sa osuđenim generalom? Na primjer, Prlićem? Pa, u prošlosti sad si razmišljam da li jesam ja njega zvao, nisam, ne sjećam se više. On je sad u zatvoru u Nizozemskoj. Koliko je tih emisija bilo, da. Čak možda jesam napravio emisiju s njim dok je bio na slobodi, ne sjećam se, dok još nije bio osuđen. Da. Čak mislim da jesam. Evo, nemojte me uzeti za riječ. Sada nakon što odleži kaznu, ne. Evo. On je doživotno tamo. Pa da, dobro, pustit će ga vjerojatno zbog dobrog ponašanja prije ili kasnije, ali ne bih. A uostalom ja sam i otišao iz politike, tako da se već ne bavim politikom i ne vjerujem da ću se baviti politikom. Jeste li dobili neku prijetnju? Pa prije je bilo prijetnje, ali nije... Sad? I zato ste promijenili temu? Ne, ma kako, ne. A dobivali ste prijetnje? Pa prije je bilo, da, bilo je i policija je znala, ali to je davno bilo i kod moje mame je policija dolazila i svašta je bilo i meni su prijetili. A kako su prije prijetili? Sad na društvene mreže pošalješ? Pa sad na društvene mreže, a prije su vam prijetili tako da vam pošalju pismo. U rukavicama, pretpostavljam. Da. Dobro, i koje je bilo najgore? Pa ne znam, to su vam neke klasične prijetnje. Ubit ćemo te, ne znam, obitelj, ovo ono, tako da. A kad je baš bilo gusto, ja sam to onda policiji prijavljivao. Ali nisu nikad otkrili nikog. Obično to rade ljudi anonimno. Da, užas. Jer su u tom trenutku valjda ljuti, nešto ih je pogodilo ili ne znam što, tako da... A s obzirom da sam ja radio takvu emisiju u kojoj je bilo dosta polemike i dosta tih polemičnih tonova, onda valjda je to smetalo te pojedince pa su se javljali na taj način. Napisali ste knjigu Depra? Jesam, da. Je li depresija možda povezana sa tim svim događajima koje su dogodili? Pa vjerojatno da. Vjerojatno da. Ne kažem da je to glavni razlog, ne znam šta je glavni razlog. Inače, liječnici kažu da je kod depresije koja je bolest, u stvari, mentalna bolest, i ja priznajem, ako treba reći ja sam mentalno bolestan, jesam, da je tu 50% genetika, a 50% da su vanjski razlozi. I moj posao koji ja stvarno jako dugo radim, vjerojatno je dobrim dijelom doprinio da se ta depresija razvije kod mene, ali nosim se s tim, živim, radim, tata sam. Dakle, ja imam tu sreću da ipak nemam najteži oblik depresije, jer ljudi koji imaju najteži oblik depresije, oni leže u krevetu i ne mogu ustati iz kreveta. To je stvarno grozna bolest. Ja imam taj srednji teški oblik depresije koji nekad zna izgledati tako, ali najčešće ne. I na terapiji sam već 15 godina i uz uspone i padove živim, radim i djelujem. Tako da želim i svojim primjerom, zato sam i knjigu napisao, želim ljudima koji imaju slične probleme reći ljudi može se. Može se. Stisnite zube, potražite pomoć liječnika, ako vam ne uspije prvi put promijenite terapiju, ako vam ne uspije drugi put opet promijenite terapiju. Kod depresije nije stvar jednostavna. Ali, hvala Bogu, statistika kaže da 80% ljudi koji potraži pomoć da i nađe. Da. Tako da... A koja je to terapija? Lijekovi? Lijekovi, da. S tim da sam ja i na psihoterapiju išao. Dakle, to su razgovori sa psihoterapeutom i to je u stvari dobra stvar. To, ako mogu nešto preporučiti ljudima, ali nije to u Hrvatskoj lako, jer ti preko osiguranja ne možeš dobiti psihoterapeuta, nego to, ili jako teško, nego se to najčešće plaća. A 1 sat psihoterapeuta je od 50 do, ne znam, 70. Sad čak 100 eura. Da. Tako da nije to u Hrvatskoj lako, a ovo drugo što ste me pitali, farmakoterapija, to jest tablete, su meni pomogle. Ima li nekih nuspojava? Pa ima, ali kod mene nisu nešto izražene, tako da, recimo ako je to neka glavobolja, onda s druge strane nešto kao sklonost debljanju i tako dalje, mene je to mimo išlo.
Mene to, a sad na duži rok, ja ne znam. Ja nisam, da se razumijemo, zagovornik da ljudi moraju piti tablete ili da zastupam farmaceutsku industriju. Međutim, kome pomaže, nek pije. Mislim, u čemu je problem? A je li psihoterapeut našao razlog bolesti? A je, razgovarali smo o mojim traumama. A to su traume iz djetinjstva ili poslovne? Život, pa i poslovne i životne. Dakle, kad odeš kod psihoterapeuta, on krene od djetinjstva. To je ta klasična priča. Ja sam nešto i u knjizi pisao o tome. A mislim, kao i svaki drugi čovjek, ja sam imao neke traume u životu i koje su ostavile očigledno posljedice na meni. Od, ne znam, toga da mi je kao dječaku od 13 godina potpuno iznenada tata umro, pa ne znam, rat smo imali ovdje, ja sam ga kao dijete isto proživljavao na svoj način. Pa uostalom i taj posao, tako. Ali sad živimo u dobrom svijetu, nemamo rata, ljudi su sretni, imaju novaca, a svejedno ima jako veliku stopu depresije. Pa ima, da. S čim to možete povezati? Pa očigledno s načinom života. Očigledno s načinom života gdje danas je puno veća presija na ljudima da moraju ovo, moraju ono, puno je više pritisaka, puno je više očekivanja, stalno smo u nekoj žurbi, stalno negdje trčimo i očigledno to ostavlja posljedice na ljudima. Je li vama bilo bolje prije 15 godina? Da li mi je bilo bolje? Pa ne, dobro je meni sada. Bilo je, da, baš me mali pitao pre neki dan, on ima 6 godina, pitao me, tata, koje ti je najljepše razdoblje u životu bilo? On se malo začudio tim pitanjem. Stvarno, sa 6 godina, nevjerojatno. Da, stvarno ne znam. Pa bilo mi je lijepo i kad sam bio mlad, ali mislim, ne mogu ni ja ni sad ništa prigovoriti. Imam divnu obitelj, imam dobar posao, mislim, šta se imam buniti? Jesam, bolestan sam, ali živim s tom bolešću. Sad prije tjedan dana izašla je nova knjiga. Pa je, da, ja mislim, teško se tu ote dojmu da ja sad parazitiram na toj depresiji. Najgora mi je stvar da me se smatra nekim manekenom za tu bolest. Međutim, prvu knjigu sam napisao o osobnim iskustvima, upravo zato jer sam htio ljudima koji imaju slične probleme ili imaju nekog ko je blizu, a ima slične probleme, da kažu, gle, ovaj Stanković može mi se sviđati ili ne sviđati, uopće je nevažno. Ali evo, gledam ga svake nedjelje na televiziji, pa dakle, on funkcionira, može se. Takvu poruku sam htio poslati. A u drugoj knjizi I dobro je prošlo, prodali ste sve. Je, dobro se prodavala knjiga, stvarno. I dobro se prodaje. A ovu drugu knjigu sam napisao više s naglaskom na slučajeve drugih ljudi. Jer ja kad sam prvu knjigu napisao, jako puno mi se javljalo ljudi koji su imali potrebu ispričati svoju priču. Samo je ispričati, ništa više. Na društvenim mrežama? I na društvenim mrežama i ovako i na ulici, u privatnom kontaktu. Koji samo su imali potrebu reći da ili oni imaju problem, ili neko u njihovoj obitelji, ili njihovo dijete, ili otac, majka, ili što već. I onda su mi ukratko znali prepričati kako je to izgledalo i u kojoj su i fazi i tako dalje. Ja sam te priče pamtio i onda sam ih zapisivao. Malo sam izmijenio njihove identitete, da se ti ljudi ne prepoznaju, ali uglavnom su sve situacije ostale. I evo, to sam onda jedno 30 kratkih priča sam stavio, o depresiji sam stavio u novu knjigu. Koji je to stil? Pa ne znam, to su kratki eseji, ajmo to tako nazvati. To su kratke priče. Ja za nešto drugo, za pisanje nekog romana ili nešto nemam dovoljno dara, tako da sam se odlučio da to bude forma kao i u prošloj knjizi, otprilike tako. Kako nađete vrijeme? Znači imate malo dijete, radite i još pišete knjigu i još motorom se vozite. Pa dobro, da. Po noći pišete? Pa za pisanje ove knjige sam se disciplinirao i odlučio sam se dizati nije to, jedno 7-8 mjeseci, dizao sam se svaki dan u 5 sati. Ujutro? Da. I pisao sam negdje do, pa recimo 9-10. To ako ste disciplinirani, ako svaki dan radite tako, još ako uhvatite nešto možda sat, dva navečer, skupi se to. Ja nisam Tolstoj niti Dostojevski da su to neki, da je to sad nešto opsežno, ali ono što sam htio sam u tih 6 do 8 mjeseci napravio. Da. Planirate li možda napisati priručnik za novinare? Ipak imate najviše iskustva. Ne, da, ali
koliko god sad to zvučalo paradoksalno, ja ne volim docirati ljudima, govoriti im šta bi i kako bi trebali raditi u životu. Pa ni ove knjige koje sam pisao, ja ne govorim šta bi oni trebali raditi, nego govorim šta sam ja radio. Što se tiče priručnika za novinare, teško je tu biti pametan. Ja sam imao svoj put, neko danas će imati potpuno drukčiji put. U ostalom stvari u novinarstvu su se dosta promijenile u ovih 30 godina koliko sam ja u novinarstvu i stvarno da će neko raditi na način na koji sam ja radio, a to je da će 30 godina raditi u istoj firmi, ne vjerujem da će se to u budućnosti tako često događati. Ja sam imao i sreće i pameti i dovoljno sam bio ustrojan da to bude tako. A danas je to ipak puno propulzivnije, puno hektičnije, puno češće se mijenja posao, puno kraće traju izazovi, tako da mislim da čak i da ja nešto pametujem o tome, da to ne bi bilo pametno. A postoji li pravo novinarstvo danas? Kao četvrta vlada? Postoji. Stvarno? U Hrvatskoj da. U Rusiji ne? Postoji da. Pa za Rusiju mi je teško govoriti, ali sad kad ste spomenuli Rusiju, to je zanimljiva stvar. Ja ovdje mogu biti hrabar, uvjetno rečeno u Hrvatskoj. Da sam u Rusiji nisam siguran da bih bio hrabar. Tamo su puno drukčija pravila igre i puno više toga na kocki nego što je ovdje u Hrvatskoj. Mi ovdje ipak živimo u demokraciji i ovo što sam vam govorio, meni ako su zabranili gosta, ja sam se mogao javno pobuniti i postojala je ta neka kritička javnost koja je onda izvršila pritisak na moje urednike u Rusiji. To nije tako i tamo je puno veći ulozi su u igri, tako da tamo je užasno teško biti novinar. U Americi? Pa u Americi je ipak lakše. Mislim, i Amerika je sad, koliko vidim, dosta polarizirana, ali opet ima puno medija, ima puno mogućnosti da se izraziš, da tako kažem, tako da paradoksalno je da sam ja u Hrvatskoj ostajao na javnoj televiziji svih ovih godina, zato jer sam stvarno imao slobodu da radim kako hoću i kako mislim da treba raditi. Jer svi pretpostavljaju da javna televizija je ta gdje je cenzura najveća. Međutim, evo, ja ponavljam, meni niko nikada od mojih urednika nije gledao moja pitanja i rekao ovo možeš pitati ili ne. Ako vam sin kaže da želi biti novinar, što ćete mu reći? Pa neću imati ništa protiv. Ako ću moći, pomoći ću. Kojim savjetom, ali neću imati ništa protiv. Kad ste me pitali kako je stanje u Hrvatskoj s novinarstvom, pa mislim kad sam rekao da je dobro, to ne znači da je svugdje dobro. Stanje je loše što se tiče generalno odnosa prema novinarstvu, zato jer su novinari za razliku od vremena prije 30 godina, danas puno više rade ove bezvezne stvari, dakle copy-paste tekstove, prenose tekstove, pišu prijevode, jer danas je samo daj što više tekstova, daj što više materijala, a imaju malo autorskih tekstova, imaju malo intervjua, malo sadržaja. S te strane je to loše. Međutim, s druge strane, ti i dalje po pojedinim medijima u Hrvatskoj imaš oaze, da tako kažem, slobodnog istraživačkog novinarstva, gdje će ljudi istraživati određene stvari, bilo da se tiču gospodarstva, bilo da se tiču politike, gdje će dolaziti do određenih rezultata, to objavljivati i to će imati neki utjecaj na javno mnijenje. Dakle, na osjećaj ljudi koji to čitaju. Nije to nikakva tajna. U Hrvatskoj su se mnogi ministri, pa u krajnjoj liniji i predsjednik vlade i tako dalje, mijenjali zbog istraživačkog novinarstva. Dakle, na primjer? Pa ne znam, ja ne znam ni jednog ministra u Plenkovićevoj vladi koji nije otišao, a da o njemu nisu pisale. Nikad, koliko znam, nikad Plenković to nije sam napravio, nego je uvijek bio neki pritisak javnosti. Zato jer je ta osoba se našla sa prstima u pekmezu, na kraju su neki od njih i završavali u kazneno-pravnim postupcima, tako da postoji ta neka kritička javnost kroz istraživačko novinarstvo. A što vi čitate? Koje portale, novine, časopise? Pa ja sve manje čitam portale, ali to je valjda zato jer sam sve stariji. I ljudi kako, to sam primijetio, kako idu stariji, onda sve više cijene neki svoj mir. I sve više im afiniteti se vežu uz neke stvari koje su, ajde da tako kažem, sporije, prizemnije. Ja nisam više od onih novinara koji luduje za dnevnim novinarstvom, jer nekako imam dojam da se sve
to ciklički ponavlja i da se sve vrti više manje i da nema tu nečeg novog. Naravno da pratim ovu tragediju koja se događa u Gazi i naravno da sam silno nesretan zbog toga jer ništa ne možemo napraviti da pomognemo ljudima koji umiru ko stoka. Samo zbog toga jer su si neki silnici zamislili da rješenje mora biti takvo da tih ljudi više nema. To mi je žao, ali eto polako koliko vidim međunarodna javnost se osvješćuje da to tamo što se radi, da je to užasno klanje i da to treba prestati. Koje novine konkretno čitate? Nacional, Jutarnji, Večernji? Pa čitam Jutarnji i Večernji, to je ono što Kupujete još uvijek? Pa ne kupujem, ali odem u kafić pa čitam. Ja sam jedan od rijetkih koji tamo u kafiću. Koji je to kafić? Ja i još par penzionera. Pa tamo gdje živim ima jedan kafić koji još drži novine. Ja i još njih par 70-godišnjaka se ratujemo za novine. Ko će čitati? Drugi niko ne želi, svi su na mobitelu. Tako da, to je to. Ali ne znam, ja volim čitati novine, volim vidjeti autorske tekstove, volim vidjeti promišljenja pojedinaca, pogotovo ako ih cijenim. A koga, na primjer? Pa ne znam, ja evo sad u Večernjaku cijenim jako svog bivšeg šefa Mirka Galića, koji mi je bio direktor prvi na HTV-u. On piše u Večernjem listu. U Jutarnjem listu volim Juricu Pavičića, Jergovića volim on piše u Večernjaku, odnosno 24 sata. Antu Tomića čitam u Jutarnjem listu, tako da ima tih nekih autora i zbog njih čitam novine. Portale slabo, na portalima nema osobnosti, nema ljudi za koje bih se uhvatio i rekao, vidiš baš sustavno piše o toj i toj temi, baš mi je jako drago. A od stranih novinara? I emisija? Pa od stranih novinara vrlo sporadično. Gledao sam 16 Minutes svojedobno, to mi je onako bilo nekako dobar ulaz u novinarstvo, tim više ta emisija dugo traje na BBC-u. Ove šaljivdžije od, ne znam, Carsona, Kimmela i tako dalje, sporadično gledam. Imate li neprijatelje? Hejtere, zbog vaših političkih stavova i to? Da. To je gledatelji koji vas ne vole? Da, imam. Imam, ali to je tako. S njima se živi. A zašto to je više zbog političkih stavova? Jedan dio je zbog političkih stavova, jedan dio je zato jer se zovem Aleksandar Stanković, pa im smeta podrijetlo moje. Šta znam, nekima se ne sviđa moja faca, ali najčešće zbog stavova koje ja nisam u emisiji koju sam radio, nisam krio svoja razmišljanja. Ja sam često kroz pitanja sam iznosio i svoje razmišljanje o određenoj temi. A kažu da novinar mora biti objektivan i neutralan. Da, mora biti sve dok se ne ugrožavaju prava manjina. To je neko moje stajalište. Dok se onog slabijeg ne tlači. Tada ne možeš imati preko puta, barem ja tako mislim, ne možeš imati preko puta sebe nekoga ko će ugrožavati ta prava, a da ti ostaneš kao neutralan. Ne. Uvijek kad je manjina u pitanju, ja mislim da sam uvijek tu izražavao svoje stajalište. Većinu ne treba štititi, većina će se sama... Znači ti ste više lijevo? Jesam. Da, ja ne krijem, ja sam ljevičar. I proživljavate ovom svijetu? Ali, s druge strane, ja sam ljevičar, recimo, koji je pro-life orijentiran. Dakle, u pitanju abortusa, koja je jedna od tema na kojoj je ljevica totalno pro-choice, dakle, da žena ima pravo izbora, ja sam, recimo, pro-life. To ne znači da ću ići na prosvjede udruge koje organizira Željka Markić, ali generalno razmišljam pro-life. Dakle, mislim, sad je da potpuno stvar pojednostavimo, da kada se usporede dva prava žene da rodi dijete i prava djeteta da bude rođeno, da je ipak pravo djeteta da bude rođeno veće nego prava žene da odluči hoće li roditi to dijete. Naravno da tu ima iznimaka, naravno da ne bi uvodio nikakve zabrane i tako dalje, ali ako me pitaš za mišljenje, a ponekad me neko i pita, evo vi sad niste pa sam počeo pričati o tome, ako me ponekad neko pita za to mišljenje, onda ću ga reći. Dobro, to je to. Hvala vam puno što ste došli.
Ništa. Nisam očekivala. Hvala Cohi, to je automehaničar koji mi je dao kontakt. Pozdrav Cohi, da. Šerajte, lajkajte, komentirajte.